Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Acmir. Aijja zedún musólli ókkolé Id foijjé, hítara beggúnor adde hás gorí decór bútoror Ruáingar bái adde bóinain beggúnore Ar Vision timor torfóttu Id Mubarak. Aijjar hóboror surkí. Kúci adde perecanir mazé aijja Id foijjé Arkanot. Oinno farar elzam loi militariye ottisar goijjé Mongdor doine. Bidecór hóboror surkí. Telor thankir garí uldi 100-or uore manúic mara giyé Pakistanot. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelda hailla Arkanot Cawal macór san dekí aijja binna fura Arkanot Ruáingga ókkolé hókumotor safor bútore táki honó dhoilla Id foijjé. Kessú elaka ókkolot Id fori failleyó ar kessú elaka ókkolot sur gorí Id fora foijjé, zeçé maincóre Idgát dola óito nóde. Héndilla ar kessú zaga ókkolot maincé góror bútore Id foijjé de yó hóbor asé. Id fori farok ar nofarok honó zaga dhoóñrottú háli nótaki be-itminanot accíl. Ruáingga ókkolé zulumor dhoóñror ottú Idor kúci zahér gorí nofari ekkán dini rosómoré dhoóñrai dhoóñrai adai gorá foijjé buli hoiyé. Thaim zetó age zar, héto decór hálot hóraf ói aiyér, Id eggúa zai ar eggúa aiyér, lékin koumor zulum nofúrai aró nuwa nuwa barer. E koumor zulum hoóñtte ar hone hótom goríbou de hoói Arkanottú Ruáingga ókkolé Idor din sual tuillé. Gelda hailla Mongdot doine baggúnat dhozon dhozon fulis militari góli fara ottisar goijjé. Ottisar goródde thaimot farar kessú behosúr maincóre beizziti gorí arekzon Ruáinggare hátiyar wala loi bazá di gereftar gorí loigiyé goi. Zibá honó hátiyar ya bekanuni ham loi bazá nái buli farattú hoiyé. Yar bútore farat militari gola foré de héndilla honó ekkán mosala noói baade yó asimbit farat militari goillé de híanor wojá ki buli hoói maincé báfi saádde héçe Padong Kúngkara farat gelda háftat óilde ekkán hádesa loi baggúnor maincóre yó hádesa hían loi bazáibolla kucíc gorédde hían maincé tháar gorí faijjé. Militari ókkolé cápa maribar thaimot hoi ekkán gór bisari ar ekkán gór báñgi felaiyé buli farattú hoiyé. Bidecór hóbor. Pakistan, Punjabor Bahawalpur cóoror dháke telor thankir garí ekkán uldi 153 zon lóti manúic zeañta zoli zai, aró bicí manúic gáil óiye. Roibare óiye de hádesa híanot midiyar riport motafeke telor thankir garí ekkán uldi baade atarafor maincé tel bóredde thaimot asimbit oin dóri uçónor zoriya manúic ókkol dáibolla mouka nofai furi giyé goi de buli hoi riport goijjé. Idor muúntu ekkán bicí dhoóñr insáni hádesa ógiyé goi de híanolla elakar maincóttu kúcittín aró perecani dhoóñr ógiyé goi. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.